20 października w sali Białej MOK spotkali się przedstawiciele komitetów wyborczych startujących w okręgu siedlecko-ostrołęckim. Debatę zorganizowało Radio RDC razem z Tygodnikiem Siedleckim. W trakcie spotkania kandydaci na posłów mieli za zadanie odnieść się do różnych problemów dotyczących państwa i regionu. Jest to pytanie redakcji Polskiego Radia RDC. Co zrobić, żeby zatrzymywać młodych ludzi na wschodzie Mazowsza, by tutaj pozostali i by tutaj chcieli pracować? Co zrobić, aby mniejsze miejscowości regionu, w tym Sokołów, Węgrów, Łosice, czy również Siedlce nie borykały się ani teraz, ani w przyszłości z odpływem ludności? Proszę Państwa, rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u przyjął taką strategię rozwoju kraju, którą tak uczelnie nazwano, że jest to strategia polaryzacyjno-dyfuzyjna i nie wiem, czy Państwo tu w Siedlcach wiecie, ale ta strategia zakłada, że ten obszar siedlecki będzie traktowany jako obszar depopularyzacyjny, tak? Czyli taki, który będzie się wyludniał, taki, który będzie się wyludniał. I to jest, proszę Państwa, sytuacja pierwsza. Trzeba odrzucić tą strategię rozwoju kraju, która została przyjęta przez rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u. Żeby młodzież zatrzymać, zwłaszcza w naszych rejonach mało uprzemysłowionych, mało zurbanizowanych, trzeba dać tej młodzieży szansę, dać cel i dać możliwość pracy. To jest podstawowa sprawa, która jest celem Platformy Obywatelskiej na najbliższe 4 lata. No ja tutaj na to pytanie o młodych ludzi w regionie mogę odpowiadać z własnej perspektywy, ponieważ jestem głosem tego pokolenia i zgadzam się z tym, że tworzenie miejsc pracy jest ważne, jest kluczowe, ponieważ czego potrzebuje młody człowiek, kiedy startuje w dorosłe życie? To jest stabilna praca i to jest mieszkanie. Przede wszystkim trzeba uwolnić gospodarkę, uwolnić ludzkie działanie i to może być możliwe dzięki temu, żeby państwo nie odbierało ciężko wypracowanych pieniędzy młodym ludziom, ale nie tylko młodym ludziom, również tym, którzy ich zatrudniają. Dla mnie bardzo ważne, jako młodego człowieka, który jest stąd, jest to, jacy posłowie zostaną wybrani z naszego okręgu. To bardzo ważny problem. My już to robimy w rządzie, co prawda niewielu mieliśmy ministrów, ale jeżeli chodzi o politykę prorodzinną, to Polska jest dzisiaj w czubie Europy dzięki tej polityce prorodzinnej. Wyższe urlopy macierzyńskie, przypomnę, 1000 zł na każde urodzone dziecko. Po nowym roku matka będzie otrzymywała bez względu na dochód. Również staże na odpowiednim poziomie, również bonusy dla młodych do 30 roku życia, które będą, jeżeli przedsiębiorca zatrudni na trwałą umowę. To najważniejsze jest to, co już zostało wspomniane. To jest kwestia stabilnego zatrudnienia na godnych warunkach. Komitet Zjednoczonej Lewicy proponuje podniesienie płacy minimalnej do poziomu 2500 zł, wprowadzenie stawki godzinowej na poziomie 15 zł, ale to, co jest ważne tutaj, to żeby Siedlczanie, w tym ci, którzy te 7 tysięcy, ponad 7 tysięcy, które ma wykupione miesięczne bilety do Warszawy, w tym wielu młodych ludzi nie musieli, jeżeli chcą, mogą oczywiście wierzyć, ale jeżeli nie chcą, żeby mieli tutaj stabilne zatrudnienie. Musimy stworzyć takie warunki, żeby właśnie w takich na lokalnym terenie stworzyć dobre warunki dla rozwoju nowych miejsc pracy. W jaki sposób to zrobić? Otóż, Szanowni Państwo, trzeba obniżyć koszta pracy, bo wprowadzanie takich rozwiązań, o których mówiło kilka partii tutaj lewicowych, do niczego nie doprowadzi. Zwiększanie płacy minimalnej sprawi tylko to, że coraz więcej ludzi w ogóle będzie pracowało bez jakiejkolwiek umowy o pracę. Musimy przede wszystkim znieść podatek CIT dla przedsiębiorców, w to miejsce wprowadzić 1% podatek przychodowy, który będą płaciły wszystkie przedsiębiorstwa, także zagraniczne, wielkie korporacje i banki i sprawi to, że nie będą one mogły wyprowadzać po prostu swoich dochodów poza granicę. Po drugie, wprowadzenie 0% VAT-u na produkty pierwszej potrzeby, w szczególności żywność, leki, ubranka dla dzieci. Znacząco obniży to koszty towarów. I po trzecie, bardzo chciałam tutaj jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. W
w Siedlcach powinno powstać Centrum Szkolenia Obrony Terytorialnej. Ja się tym zajmuję, to będą kolejne miejsca pracy dla właśnie siedlczan. Z czym to jest związane, to mam nadzieję, że będę mogła jeszcze dalej. Tylko. Poza tą pracą idą wszelkie pochodne, czyli mieszkanie, czyli założenie rodziny, czyli stabilność swojego życia. Ja się bardzo cieszę, że wszyscy mówią tu to, co od czerwca, od momentu powstania mówi Nowoczesna. Czyli wolność gospodarki, czyli przejrzystość przepisów, czyli obniżki podatków, czyli ułatwienie dla przedsiębiorców i zatrudnionych także. Oczywiście. Co więcej, chciałem poprzeć tutaj przedmówców o tym, że trzeba obniżyć podatki, jeżeli damy odetchnąć istniejącym przedsiębiorstwom, jeżeli będą mogły one zaoszczędzić jakieś fundusze inwestycyjne, wtedy pojawią się nowe miejsca pracy. Oprócz tego trzeba bardziej powalczyć o fundusze unijne. Żeby utrzymać młodych ludzi w takim mieście jak Siedlce, to oczywiście musi być zwiększona płaca minimalna. Mam wielu kolegów, koleżanek, którzy emigrują do większych miast, takich jak Warszawa, Poznań, Kraków, i oni mówią, że nie dlatego wyemigrowali z Siedlec, że nie ma pracy, tylko po prostu za te pieniądze nie są w stanie normalnie funkcjonować, a co dopiero żyć, egzystować, kupować mieszkania czy tworzyć rodziny. Nasz program Komitetu Wyborczego Szczęść Boże Grzegorza Brauna opiera się na nadziei. Nadziei, która buduje się na 3 składnikach: wiary, rodziny i własności. Jeżeli chodzi o same wyjazdy Polaków, to własność musi być szczególnie chroniona przez prawo. Musi być szczególnie chroniona wszelka działalność gospodarcza. Jeżeli nie będzie tej ochrony działalności gospodarczej, nie będzie wolności gospodarczej pełnej, a przy tym, jeżeli nie będzie wolności rozwoju rodziny, jeżeli nie będzie opieki nad rodziną wynikającej z pełnych decyzji rodziców względem swoich dzieci, to będziemy wyjeżdżać.